Hello! Palanggang anak. 4 months na di ay. 4 months na ang aming baby. Taba ching-ching mana. Na si Sis Jane. Eh, headband pa di ay. Yan o. Ha? Meron kayo nito? Wala kayo niyan. Kami lang meron kayo nitong baby. May coke kayo? Wala. May cake kayo, may pangalan. Sinakanta na. Nakalagay, happy 4th month's birthday, Mrs. Jane from Daddy and Mommy. Yay! Birthday. Saan Mommy? Kanta naman ba, ha? Andun. Nakita kayo sa bibig lang. Nakawala ka lang, mahal? Lipat, dapat mo pa kunti man. Ay! Susumin mo ka. Yung mukha ang makikita natin ito. Yan. O, dito, lapit kayo dito. Dito ka, J-Joy. Sorry, ay nayo. Hello! Okay, 1, 2, 3, go! Happy birthday, baby! Happy birthday, baby! Happy birthday! Happy birthday! Happy birthday, baby! Yay! Isa pa, anak niyo. Let's go! 1, 2, 3, go! Happy birthday, baby! Happy birthday, baby! Happy birthday, happy birthday! Happy birthday, baby! Wow! Eh, guna mo siya ng mahal yung camera na na tumatawa siya. Tatawanin natin si baby. Yan. Wow! Eh, doon kayo lahat. Doon kayo. Dito kayo, mahal. Kami na. Titingin mo yan. Doon kayo na. Kami si baby. Ang kiling bata! Palang kaayo. Kay kining bata. Mahal na mahal mahimani. Maodi ay! Titignan niya, ayaw tumawa eh. Bye-bye. Bye-bye. Okay. Next month ulit. Baby kuya. Baby kuya. Kuya Joy. Kuya Joy. Kuya Jay. Kuya Jay. Kuya Michael. Michael. And baby Kuya Baby Kumi. Kumi. Mahal na mahal yan, no? Baby Kumi. Ah. Oh. At si baby. Daddy. Daddy.